Peiscéal é. Cad é do mharúil? Anois nó riamh? Ag bonnan chnoic. Ach i ndéire an lae. Bhí mé i m'aonar. Tá riamhre píre. Le braca an lae. Thaobh an bhóthair. Léim sé i leathnaíomh. An chuid is mó. Amuigh faoin spéir. Sulla bhfad. Déach mé ar dheis agus ar clé. Séanna na fírinne. De réir dealribh. Tar níos cuireadh. I bríam go dtíon ó cheann ceann na bliana. Is mallam. Níor hathan an saol sin liom. Má éiríonn liom imeacht go luath.